Rasulullah SAW ketika meninggal dunia, pakaiannya itu disimpan oleh Ummu Salamah. Pakaiannya disimpan oleh Ummu Salamah. Katanya kalau ada orang sakit, diambil baju Nabi itu dituangkan dan diperas. Airnya diminumkan kepada orang sakit. Sahabat itu tak ada dokter kah masa itu? Ada tidak ubat-ubatan yang ada pada waktu itu? Ada. Nabi berubat. Nabi ketika sakit berubat. Kenapa itu Ummu Salamah dia obati orang dengan air perasan daripada pakaiannya Nabi, daripada jubahnya Nabi? Kenapa tak suruh orang sakit pergi ke dokter? Itu yang sakit pula. Ada apa pasal datang pergi kepada Ummu Salamah? Ummu Salamah dokter? Bukan. Punya klinik? Tidak. Untuk apa datang pergi ke Ummu Salamah? Nak cari penawar melalui berkat. Datangnya sembuh dengan pelbagai. Ada orang yang pergi minum obat Panadol, tak hilang juga sakit kepalanya. Ada orang tak minum, dia sembuh. Ada satu dokter tu bagi tahu sama saya. Ada orang dia sakit. Kerap kali datang sakitnya sama terus. Akhirnya dia dokter yang ini dokter yang cerita, bukan dia buat, tentang yang lain. Diambil tepung, tahu tepung? Tepung dibuat dibuat macam pil. Dia kata ini the best medicine. Dia kata yang minum obat ini pasti sembuh. Bawa balik rumah minum. Dia balik rumah, betul lah sembuh. Tepung. Kadang-kadang kesembuhan itu datang bukan daripada apa yang kita buat. Yang tak ada kaitan langsung pun juga. Karena yang menyembuhkan bukan barang itu. Yang menyembuhkan Allah Subhanahu Wa Taala. Orang tak berubat kadang-kadang sembuh. Berubat kadang-kadang tak sembuh. Bukan bermakna tinggalkan berubat. Tidak. Tetapi berkeyakinan yang mendatangkan penyembuhan itu adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Melalui ubat atau melalui ubat. Dalam hal ini, ubat melalui at-tabarruk. Mengambil berkat. Seperti mana Ummu Salamah tadi peras baju Nabi SAW diminumkan kepada orang sakit, sembuh dengan izinnya Allah. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu Wa Taala jadikan wasilah kemenangan bagi Bani Israel dalam berperang pakaian, tongkat dan juga pecahan daripada Allah yang dibawa oleh Nabi Musa. Quran bercerita demikian. Inna ayata mulkihi an ya'tiyakumut tabut fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhul malaikah. Tanda kepimpinannya Talut akan datang kepada kamu tabut. Tabut itu kotak. Di dalam tabut itu ada sakinah, ketenangan. Dan ada peninggalan Nabi Musa dan juga Nabi Harun. Ada kotak, kotak itu simpan tongkat Nabi Musa, pakaian Nabi Harun, dan sisa daripada Allah. Allah itu macam batu bertulis yang diterima oleh Nabi Musa dalam kotak itu. Disimpan oleh Bani Israel. Apa tujuannya? Tujuannya adalah bila mereka berperang, kotak itu di bawah. Tujuannya adalah mengharapkan dari Allah kemenangan dengan mengambil berkat peninggalan-peninggalan Nabi Musa dan juga Nabi Harun. Yang mendatangkan kemenangan siapa? Kotak ke? Pakaian ke? Ya tidak. Itu wasilah untuk mendapatkan kemenangan yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu namanya tabarruk. Tabarruk itu mengambil berkat daripada sesuatu yang mulia untuk diberi berkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan barang itu terus dengan sendirinya memberi berkat. Tak ada apa-apa yang memberikan berkat manfaat atau mudarat kecuali Allah Subhanahu Wa Taala. Dan itu keyakinan ahli sunnah wal jamaah dan juga ahli tasawuf ketika mengambil berkat. Faham dong? Ala Sayyiduna Al-Imam Syafi'i. Al-Imam Syafi'i. Dalam kitab Manaqib Al-Hanabilah saya ingat.
menghantarkan anak muridnya Ar-Rabi' daripada Mesir ke Baghdad untuk berjumpa dengan Imam Ahmad ibn Hanbal. Dihantarkan surat. Dibawa oleh Imam Ar-Rabi' sampai ke Baghdad waktu subuh dan salat di masjid bersama Imam Ahmad ibn Hanbal. Selesai salat, dihampiri, diserahkan surat itu. Kemudian ditanya oleh Imam Ahmad bin Hanbal, kamu buka surat ini? Katanya tidak. Baru dibuka surat itu oleh Imam Ahmad bin Hanbal, dibaca. Lalu menangis Imam Ahmad ibn Hanbal. Kata Imam Ar-Rabi' mengatakan, apa gerangan wahai Imam? Katanya dalam surat ini diberitahukan kalau Asy-Syafi'i bermimpi bertemu dengan Rasulullah SAW, memberitahukan kepadanya, sampaikan kabar gembira kepada Imam Ahmad ibn Hanbal dengan didahului musibah yang akan ia hadapi dan dia akan menuju kepada aku. Yani aku akan menunggu dia. Yani maksudnya Nabi akan menunggu kedatangannya Imam Ahmad ibn Hanbal, bila meninggal dunia akan disambut oleh Nabi SAW. Maka Imam Ahmad ibn Hanbal menangis. Karena menangisnya karena kabar gembira tadi. Kan itu kan sampaikan kabar gembira yang menyampaikan Nabi SAW. Cuma tidak direct kepada Imam Ahmad bin Hanbal. Walihada mimpi ini adalah mimpi baik. Baik kita yang melihat atau orang lain melihat tentang kita. Itu adalah warid. Kenapa dalam mimpi itu bukan Imam Ahmad bin Hanbal? Kedua-duanya adalah sama. Karena kabar itu disampaikan melalui mimpi, baik kepada orang bermimpi atau melalui orang lain supaya disampaikan kepada orang tersebut. Kedua-duanya bukan perkara yang tidak berlaku. Boleh berlaku saja kepada sesiapa. Walihada kata Imam Ahmad bin Hanbal memberitahukan kepada Imam Ar-Rabi'. Lalu kemudian Imam Ahmad buka bajunya. Diberikan hadiah kepada Imam Ar-Rabi'. Apa sebabnya? Sebab dia bawa berita gembira. Dibawa balik kepada Imam Syafi'i. Kata Imam Syafi'i mengatakan, apa yang ia lakukan? Katanya dia menangis dan memberitahukan apa isi kandungan surat itu. Lalu apa yang dia beri kepada kamu? Katanya diberikan pakaian. Yang dia pakai ke? Katanya yang dia pakai. Kata Imam Syafi'i, boleh aku minta pakaian itu? Bukan untuk aku ambil. Tapi untuk diambil berkatnya. Diambil oleh Imam Syafi'i, diletakkan pada banyak macam ni. Imam Syafi'i ambil berkat daripada Imam Ahmad ibn Hanbal. Ya kan? Kalau zaman kita sekarang, pakaian je, apa ini? Kan dibenang saja dengan yang hanya tengok kepada luarannya, ya memanglah ini kertas biasa. Kalau kita tengok, oh ada Quran, ya kita cium. Kan tengok siapa yang punya. Faham dong? Ini berlaku kepada Nabi Yusuf, berlaku kepada Nabi Yaqub, berlaku kepada Nabi Musa, berlaku kepada Nabi Harun, berlaku kepada Nabi Muhammad, berlaku kepada kita punya Imam Syafi'i dan Imam Ahmad bin Hanbal. Masih ada orang ragu-ragu lagi masalah berkat ini. Nak bukti apa lagi? Quran cakap, hadis cakap, ulama cakap. Masih ada juga orang yang komplain pasal berkat. Tak mau ambil berkat, jangan ambil, tak apa. Jangan komplain orang ambil berkat. Faham tu? Naam. La ilaha illallah. Qal balamma wasalat al-fasalat al-iru qala abuhum inni la ajidu riha Yusuf lawla an tufannidun qalu tallahi innaka la fi dhalalikal qadim falamma anja al-bashir alqahu ala wajhihi fartadda basira. Ketika pembawa kabar gembira, yaitu Yahuda tadi yang bawa gamis Nabi Yusuf, meletakkan pakaian itu ke wajahnya, ya subhanallah. Tak boleh ke Nabi Yusuf itu mengatakan, ya Allah sembuhkan mata ayahku.
Kenapa pula pakaiannya itu dibawa? Bukan dibawa saja diletakkan di kakinya, kepala diletakkan di hadapannya, atau di pangku ke. Tak, kena mesti kepada wajahnya, kena lekat, kena menyentuh. Supaya kita belajar bahwasanya mengambil berkat itu adalah salah satunya dengan bersentuhan. Kalau salah seorang bernama Sawad ibn Ghaziyah. Sawad ibn Ghaziyah. Dalam peperangan Badar, baginda Rasulullah pegang tongkat macam ni, meluruskan saf. Sawad berdiri dalam saf tapi tak lurus. Maka Nabi gunakan tongkat tu, dia dorong ke belakang macam tu. Ya Sawad, luruskan saf kamu. Maka didorong seperti itu, dia Sawad mundur ke belakang, katanya, ya Rasulullah, engkau bikin sakit aku. Dan engkau dalam memerintahkan kepada kita untuk berlaku adil, untuk menuntut qisas kalau orang itu dizalimi. Saya menuntut qisas daripada engkau. Oh. Nak tuntut qisas daripada Rasulullah SAW. Apa yang dilakukan oleh Nabi? Kamu tak tahu kau saya Rasulullah. Dia kata macam tu kan? Beliau contoh. Bila berkata sesuatu, beliau akan praktis apa yang dicakapkan. Beliau adalah orang pertama yang akan menunjukkan apa yang dicakapkan mesti ditegakkan. Kata Nabi, ambillah kisah, diangkat dia pakaiannya Nabi. Sebab Nabi ketika tusuk dengan tongkatnya itu kena kepada kulitnya. Maka diangkat pakaian Nabi SAW. Sawad langsung pergi dan juga peluk Nabi SAW. Gal apa, ingin mengambil berkat. Faham tu? Gal falamma anja al-bashir alqahu ala wajhi fartadda basira. Boleh melihat, kata Nabi Yaqub mengatakan kepada anak-anaknya. Setelah dapat melihat dengan pakaian tadi, katanya, alam aqul lakum inni a'lamu minallahi ma la ta'lamun. Bukankah aku dah cakap kepada kamu, aku ini tahu apa yang dari Allah yang kamu tak tahu. Bukankah aku sudah cakap? Kita cakap, yang paham siapa? Orang yang mendengar percakapan. Penilaian orang mendengarkan percakapan itu dengan apa? Dengan akal fikirannya. Ketika akal fikiran itu dijadikan dasar untuk menimbang segala-galanya, maka dia tak akan pandang siapa yang bercakap. Hatta Nabi pun bercakap diukur dengan akal fikirannya. Masuk di akal kita terima, tak masuk di akal kita tolak. Mana ada hak Nabi itu akan diukur percakapannya dengan akal fikiran. Sejauh mana akal kita boleh menjadi neraca dan mizan untuk menimbang perkataan Nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sejauh mana kita menjadikan akal kita ini suci daripada salah sehingga menimbang perkataan Nabi yang diutus oleh Allah. Siapa kata akal kita ini tak boleh salah? Untuk mudahnya, berapa banyak kita kalau sekarang berbicara sini dan berdebat, tak ada kata sepakat kita semua ini. Sebab cara berfikirnya kita pun berlainan. Oleh sebab itu, Nabi diberi kekuatan oleh Allah dengan kekuatan yang tak boleh diukur oleh akal, yaitu iman. Jadi Nabi Yaqub berkata, aku dah kata kepada kamu, aku ini tahu dari Allah. Jadi jangan kamu jadikan akal fikiran kamu ukuran untuk menimbang apa yang aku cakap. Yang aku cakap ini dibantu dengan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan wahyu. Dan demikian sikap seorang mukmin bila ada nas walaupun bertentangan dengan akal fikiran. Maka nas didahulukan. Faham dong? Aku tahu apa yang dari Allah yang kamu tidak tahu. Katanya, qalu ya abana astaghfir lana. Wahai ayah kami, mintalah ampun kepada Allah untuk kami. Inna kunna khati'in, kami ini salah, yakni mengakui kesalahannya. Qala sawfa astaghfirukum rabbi, aku akan mintakan kepada Allah ampun untuk kamu, tapi nanti itu bila? Waktu sahur. Apa sebabnya? Disebabkan waktu paling tepat beristighfar adalah waktu sahur. Wal mustaghfirina bil ashar, wa bil ashari hum yastaghfirun. Dan di waktu sahur mereka beristighfar.
Nabi Yakub memilih waktu yang paling tepat untuk beristighfar. Untuk anak-anaknya memilih di waktu sahur. Innahu huwal ghafurur rahim. Falamma dakhalu ala Yusufa, ketika mereka masuk kepada Nabi Yusuf. Perintah Nabi Yusuf kan dua, bawa gamis dan bawa mereka balik datang kepada aku. Maka dibawalah mereka, Nabi Yakub dan juga adik anak beranaknya, kemudian dengan mak saudaranya Nabi Yusuf dibawa balik. Dakhalu ala Yusufah, masuk kepada Nabi Yusuf. Awa ilai, disambut oleh Nabi Yusuf. Di mana disambut? Di pintu masuk bandar. Yani kalau pintu masuk ke bandar itu ada main entrance, ditunggu di situ oleh Nabi Yusuf, disambut. Dan di sini tidak dapat diungkapkan kata-kata apa yang berlaku pada waktu itu, karena sudah momentumnya waktu itu adalah perasaan dan juga emosional. Tak dapat nak digambarkan. Adakah menangis kok? Kita kalau jumpa kawan, kita kalau tengok macam-macam perjumpaan orang dengan orang lain setelah sekian lama tak jumpa. Ada orang jumpa dengan yang lain setelah tak lama tak jumpa mungkin dengan berjabat tangan saja. Ada yang berjabat tangan lama. Sehingga apa kabar 10 kali tanya apa kabar. Karena ungkapan perasaan gembira ketika bertemu. Ada yang dengan berpelukan sesaat, ada berpelukan lama, tak lepas-lepas. Ada berpelukan dengan cium dahi, ada cium pipi, ada yang sambil menangis. Semua itu ekspresi atau ungkapan perasaan di dalam yang pelbagai. Adapun hakikatnya di dalam hanya Tuhan punya badan yang tahu. Dan dalam sini kita terhenti, entah apa kata-kata yang sesuai nak menggambarkan tentang pertemuan Nabi Yakub dengan Nabi Yusuf setelah sekian lama, dan diungkapkan kesedihan perpisahan itu dengan tangisan yang tak terhenti sampai mata tak boleh melihat. Itu kesedihan yang luar biasa. Bila orang berjumpa dengan orang yang dirindui luar biasa itu, maka di sini kata-kata terhenti. Tak boleh lagi nak diungkapkan macam mana. Faham dong? Dan tentunya rasa gembira itu menjadi ubat. Oleh sebab itu kalau orang sakit ingin cepat sembuh, hibur biar dia happy. Tapi jangan bawa berita yang tak elok. Oh, penyakit kamu ini bahaya ini. Habis dia. Kebanyakan orang yang kena COVID kemudian meninggal dunia ini, perasaan takutnya yang bikin dia makin teruk pada sakitnya. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal sakit, diziarahi oleh Imam Syafi'i. Imam Ahmad punya seronok ketika diziarahi Imam Syafi'i, dia sembuh setelah Imam Syafi'i balik. Imam Syafi'i yang melihat Imam Ahmad bin Hanbal terkesan dengan sakitnya Imam Ahmad bin Hanbal, sedih dia, balik ke rumahnya, dia sakit. Tengok macam mana dia punya kesan dalaman kan. Imam Ahmad mendengar Imam Syafi'i sakit, dia pergi ziarah. Selepas ziarah Imam Syafi'i sembuh karena melihat Imam Ahmad sembuh. Katanya, maridhal habibu fazurtuhu. Orang yang saya kasihi sakit, maka saya berziarah kepadanya. Fasyufiyal habibu maridhal habibu fazurtuhu fasyufiya min nadharihi ilaih. Dia sembuh karena tengok saya. Yani maridhal habib, orang yang saya kasihi sakit, saya ziarahi, dia sembuh karena tengok saya. Famaridtu zarani al-habib. Saya ketika melihat orang yang saya kasihi itu sakit, saya balik rumah, saya yang sakit. Dan dia berziarah kepada saya tengok kepada dia, maka saya pun juga menjadi sembuh. Ziarah menziarahi, faham dong? Sehingga dengan demikian orang kalau menziarahi orang sakit, hibur orang sakit tuh. Faham dong?
Tapi jangan banyak-banyak lama-lama orang sakit perlu rehat lebih. Walihada di antara adab menziarah orang sakit adalah sekejap dan menghibur kepada dia. Jangan bawa orang yang bikin dia sakit hati. Makin dia faham dong? Qal hada kedua orang tua Nabi Yusuf alaihissalam, awa ilaihi abawai, disambut. Awa itu macam disambut. Waqal, dan berkata udkhulu Misra, masuklah kamu ke negeri Mesir. Maknanya ada perintah, ada 2 kali masuk. Masuk pertama di pintu bandar, masuk kedua di kawasan Nabi Yusuf. Kemudian insya-Allah aminin, dalam keadaan aman, wa rafa'a abawaihi 'alal 'arsy. Maka kedua orang tuanya Yakub dan juga saudara ibunya yaitu khalahnya Nabi Yusuf diangkat di atas arsy, singgasananya. Dan ini adalah penghormatan kepada orang tua. Hormat kepada orang tua dengan pelbagai macam sikap. Jangan mengangkat suara bila berbicara di hadapannya. Jangan putus kalau orang tua berbicara. Jangan mengcounter bila sedang bercakap. Jangan memalingkan wajah kalau dia sedang bertatap muka dengan kita, walaupun kita tak suka. Jangan duduk sebelum dia duduk. Jangan makan sebelum dia mula menjamah dengan tangannya. Jangan duduk di kursi yang lebih tinggi daripada kursi orang tua. Wahakadha, sikap kepada orang tua diperintahkan oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim, khususnya bila orang tua sudah lanjut usia atau kepada peringkat nyanyuk yang mencabar kepada anak. Hati-hati, jangan angkat suara. Anda juga akan jadi orang tua satu hari nanti. Siapa kata kita jadi anak kepada orang tua kekal jadi anak? Akan jadi orang tua juga. Kalau tak punya anak, orang lain akan menyikapi kepada kita macam mana kita menyikapi kepada kita punya orang tua. Paham tu? Nah. Wa rafa'a abawahi 'alal 'arsy, diangkat kedua orang tuanya di atas arsy, wa kharru lahu sujada, dan semuanya sujud kepada Nabi Yusuf. Siapa semuanya? Adik-beradiknya lah. Baru Nabi Yusuf mengatakan, ya abati, qala ya abati, wa qala ya abati hadza ta'wilu ru'yaya min qablu. Wahai ayahku, inilah takwil mimpi saya dulu, mimpi tentang 11 planet itu yang sujud itu kan. Qad ja'ala rabbi haqqan wa qad ahsana rabbi id akhrajani minas sijni wa jaa'a bikum minal badwi min ba'di an nazagha asyaitanu baini wa baina ikhwati inna rabbi latifun lima yasha innahu huwal alimul hakim. Demikian episode di mana Nabi Yusuf alaihissalam berjaya mendatangkan ahli keluarganya, dan ini bahagian daripada perhatian kepada ahli keluarga, bukan hanya orang tua, adik-beradik dan kaum kerabat. Laisal wasil bil mukafi, kata baginda Rasulullah. Bukanlah orang yang menyambung tali silaturrahim itu kepada orang yang menyambung. Keluarga kita baik dengan kita, kita pun baik kepada dia. Ini silaturrahim yang biasa. Dia berbuat baik, itu berbuat baik kan, perkara biasa. Tapi orang yang menyambung silaturrahim itu kepada orang yang memutuskan. Dia putuskan, kita sambung. Dia tak datang, kita datang. Nanti pula kata orang bertanya tadi, nanti kita dipijak Habib. Lebih baik orang pijak, jangan sampai kita kehilangan pahala. Iya kan? Kata baginda Rasulullah ketika didatangi oleh seorang sahabat, ya Rasulullah, saya ini ada kerabat. Saya beri dia, dia tak beri saya. Saya berbuat baik kepada dia, dia tak berbuat kepada saya. Saya sambung kepada dia, dia tak mau sambung kepada saya. Kata baginda Rasulullah, Allah sentiasa akan membela kepada kamu bila mana kamu kekal menyikapi kepada keluarga kamu dengan sikap kamu itu. Dan seakan-akan kamu melemparkan debu kepada wajah mereka, kalau mereka tetap dengan sikap mereka.
yakni orang yang menyambung tali silaturahim kepada orang yang memutuskan, dia ditemani dengan bantuan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan orang yang disambung silaturahimnya kalau enggan menyambung, maka seakan-akan debu dilemparkan kepada wajahnya. Maksudnya adalah mereka adalah orang-orang terhina di sisi Allah Subhanahu wa taala. Itu hakikat silaturahim, menyambung kepada yang memutuskan. Kalau menyambung dengan orang yang menyambung, oh, biasa saja ya. Habib cakap senang Habib, tapi kalau sudah berhadapan dengan realiti Habib, oh kita nampak muka dah geram. Kalau perlu Habib itu kita nampak rumah fulan tu kalau pusing 1 kilometer tak apa pun juga. Yang penting tak mau lewat depan rumah orang yang la haula wala quwwata illa billah. Kenapa hawa nafsu kena dipenuhi dengan hasrat kemahuannya? Apa yang hawa nafsu boleh bagi kepada anda dengan hanya dipenuhi kemauannya? Tak ada apa pun. Hanya rasa puas hati yang tak wujud hakikat kepuasan. Faham tu? Hadza silaturahim. Wallahu taala alam bisawab. Minta maaf hari ini panjang. Sepatutnya malam ini maulid, tetapi karena majelis penangguhan majelis taklim Darul Murtada sebelum datangnya bulan Ramadan ditangguhkan ke hari Jumat hadapan, jadi tak ada 2 kali maulid. Kali ini kita kelas, minggu depan insya Allah maulid sekaligus penangguhan majelis taklim.